Olukorra ehe teadvustamine. Iga muutus saab alguse teadvustamisest, selguse loomisest. Mulle meeldib öelda, et tervenemine toimub põhimõttel teadvusta, loo selgus ja siis toimub tervenemine. Tänapäeval on väga kerge kaduda infomüra sisse. Väga palju on meie ümber igasugust võõrast informatsiooni, võõraid emotsioone, võõraid tahtmisi, unistusi ja nii edasi, piiranguid, tingimusi. Ja ükskõik, millise väljakutse ees sa seisad, kõigepealt on vaja olukorda teadvustada, on vaja aru saada sellest, mis tegelikult sinu sees ja sinu elus toimub, sest siis sa saad midagi ette võtta. Kuidas sellega alustada? Mina soovitan kõiki praktikaid teha kirjalikult, sellepärast et siis saab toimuda päris teadvustamine. Kui sa lihtsalt mõtiskled enda sees läbi, siis see läheb sama kiiresti, nagu see mõte tuli. Võta kätte enesekasutusjuhend, tööraamat ja alusta esimeses peatükis oleva harjutusega, mis juhendabki sind teadvustama hetkeolukorda. Kirjuta sinna sügavalt 7 päeva vältel üles kõik, mis toimub sinu sees, emotsioonid, mõtted, hoia seda raamatut kogu aeg enda kõrval. Vähegi midagi ärritab, pane kirja. Midagi positiivset, head juhtub, pane kirja. Ja 7 päeva lõpus vaata kõigele sellele peale, tee kokkuvõte. Mis on need tunded, need mustrid, harjumused, mõtted, mis läbivalt kogu aeg sinus on? Selle põhjal sa saad väga hea kokkuvõtte, mis on need kohad, millega on tegelikult vaja tööd teha, kus tuleb teha päris muutust. Enese ehe teadvustamine aitab sul läbi elu püsida kontaktis iseendaga. Seetõttu ma soovitan seda kirjutamist teha uuesti mõnes uues eluperioodis või uues eluetapis või kui sa seisad silmitsi uue väljakutsega.